अभी त्रिपुरा में एनएलएफटी, उसके बाद आईटीएफटी, जितना उग्रवादी है, सब ने अपना वहां पर जो हथियार उन्होंने डाल दिया है। Hor diboro 12:30ta somoyo ano chini party ni president Prem Kumar Reang ji, bo ano video clipping rohorkha. Abo actually Bihar ni bo election campaign o abo nomination submit wngmani dino Poschim Champaran, Bihar ni. A jaga bo kaisa gathering o je kok saka je NLFT tei IPFT ugroponthi songothon, silai joma rok bo kokoso abo video clipping rohorkha, rohorwi president saka ano obo twi kisa nwng borok bai salai di. Hinwi logi logi no ang obono video clipping nawi hor 1:10 minute o chini borom gwnang Chief Minister Manik Saha ji no video clipping rohorwi IPFT ni torof theke oboni clarification chwng naio. Obono twi BJP bai IPFT ni tabukni je relationship obo nosto wngwi mano jodi o je statement jeta bini abo no twi, hwnkhe aboni kisa reply rina ningthun. Jodi slip of tongue wngwi tongkha, othoba ichhakrito bhabe ba onichhakrito bhabe ba je kichu hok, abo to bini bepar, bo se sai mannai. Hwnkhe a matter no twi je bini je bibriti no twi kaisa clarification chini IPFT ni torof theke chwng bono san horkha. Hwnkhe ei bono je rimani message Chief Minister no chini je message video clipping soho horni 1:10 minute no Tripura ni je BJP ni Pradesh Sobhapoti Rajiv Bhattacharya ji, hwnkhe borokni General Secretary Bipin Debbarma, hwnkhe Jonojati Morcha ni je senior leader Rampada Jamatia ji MLA, borokno bo chwng o copy rohorkha party no, hwnkhe Mukhyamantri no bo rohorkha, aboni reply chwng naisingwi tongo tabuk. Bo tamo reply ri, jehetu bo saka, bono aboni jobab rithok. O bini reply ni onusare chwng poroborti somoyo tamo podokhep nana nangnai, abo chwng nanai. Boni bagwi chwng jehetu ally partner, puila o chwng press media ba social media o kok sanani swkang, puila borokni clarification tamo, a beparo borokni boktobyo tamo tong, abo 24 ghonta ni bisingo obo borok saklaina nangthun hwnwi chwng sahorwi rikha miya horono. Abo toko. Phiya ba nong sorik dol, hai khe ba kaisa hasteni mukhyamantri hinwi se o kok sai tongo. Hwnkhe norok le tabuk clarification sana thangmani tam dole dakso jora tamo answer mankha ba kunu reply de phaikha dakso jora? Dakso jora to officially kuno reply phaiya kho. Chwng abono nasingwi tongo. Hwnkhe tabuk ekjon chief minister, ekta daityo twijak borok. Bini kok theke mane abo nokhorwi thangkha hwnkhe swabhabik, abo swabhabik ekta abo party ni kormi, alliance ni proti othoba tini social media joto jaga no abo kisa effect wngnai, effect wngwi bo tongkha. Hwnkhe boni bagwi no chwng puila ja kisu siddhanto nanani swkang, siddhanto to chwng saichung nai manya. Bongni reply phaimani pore ba reply phaiya jang no sob kisu chwng nasingwi tongo. Aboni pore chwng torigori chini je core committee achugwi chwng obono twi chwng siddhanto nanai, tam siddhanto nai man, kintu siddhanto nana swkang to chwng je reply sakha, o reply to phaina nangnai puila. Abono base khlai no chini siddhanto wngnai. Ang nono nini chini media nini bisingtwi, chini press media ni bisingtwi, chini party workers rokno koinai. Bui kwbangma borok koto kisu kok sai mano. Swabhabik ghotona thamchi tungnani moton, osontosh wngnani moton ghotona no. Hai phano chwng officially oboni podokhep nanai. Haino jani lama jang vote patilai chwng aptwi siddhanto nagla. Karon puila bo Sagratola bini boktobyo, bini bukhukni nokhorkha khe bono aboni uttor ma rinai, nwng ang rwui abo wngya. Phiya ba central ni BJP ni je Bharat haktor ni okra ba Pradhan Mantri hino, bini yaktwi no nongni kwcham Supremo, late thwi, swngcharo kwrwikha tabuk bo Padma Shri Award bo manjak bini yaktwi bungo. Tini o party no tini ugrobadi hinjagwi tongo, sontras hinjagwi tongo, obo nwng bomo hai khe bekharnai da bo. Tai lukurok prai no tabuk Tiprasa lukurok wngthung ba nong party ni kormi wngthung jotono kha khamjak je norok alliance sorkar o tongwi bo norok tabuk norokno ugrobadi bo slamjak kha. Aborokno twino tabuk belai no kha khamlaijak. Puila chwng bujina nangnai obo bekti Manik Saha, bini reply o bektigoto bhul truti da wngkha. Bektigoto Manik Sahani karone to chwng BJP bai somporko phungsaino phatsa swkangnani kok ya, no doubt. Jodi bo reply riya hwnkhe ang to as a general secretary, ang party ni president, BJP president no bo rohorkha, obono matter no salaina bagwi general secretary no bo rohorkha copy. Party bo kunu kok saliya, chief minister bo kunu kok saliya, hwnkhe chwng buji nangnai o party ni boktobyo. Eke tabuk chief minister Tripura rajyo o kwrwi, bo abo tabuk bo election campaign o tongkho, hoito pha phaino saimanya. Bo aro Tripura o tongthun na kwrwithun, je jaga phano bini already chwng to video clipping ri rohorkha. Hwnkhe chwng nasingwi tongo bini khuktwi. Jehetu press ni bisingtwi abo media ni bisingtwi nokhorwi thangkha, official ni media ni bisingtwi no bo karone bo abo sajak kha ba sajak twi wngkha. Bo clarification rithung. Bini clarification ni uporo no chwng sai mannai je tangwi bektigoto jodi hwnkha khe chwng dolgoto tangwi chwng siddhanto no naiba. Puila khwnai paigra na bini boktobyo. Da ang o jaga swngkha jehetu ang sanai kok thaisa je obo IPFT party. Nini oro Tipra Motha party, CPIM party, Congress party, obo rokno nwng obohela khlai kok saphano IPFT party no nwng jodi obohela negligence khe jodi kok sakha hwnkhe aboni result kintu hamya bwkhang thanai. Tangwi hinkhe oro 35 bosor CPIM sason no tini Tripura rajyo ni utkhat khlai je rohornai abo IPFT. IPFT saisung manya, boni bagwi nono BJP no chwng Tripura rajyo o tubui sorkar chariwi oro CPIM no bidai rohor. Hingke je party, IPFT party, 2018 o nono o jaga Tripura rajyo o khomota tubui achugwi riphai. O party no nwng onnaino dol bai baksa jodi nukha hwnkhe abo maratmok bul wngnai. Chwng nukha onnaino je Bru ni je matter, abono twi tungphla laikha. Bo kintu a jaga o bini reply poroborti somoyo chwng manliya. Mane aboni reaction. Hingke kwbangma nini tabuk je Motha rok bai je ghotona wngkha o je DM theke suru khlai onek kichu issue o aboni reaction temon maya, silent khe no paikha. Apni khlai jodi IPFT bai bo silent khe pai thangnani apni uansuk kha hwnkhe abo kintu bini bo maratmok bul wngnai. Karon chwng o dol haiya je nwng bai oro 2018 ni simi nono chwng mudda kotha BJP no twi phainai no chwng. Hingke o party no nwng obo hai khe silent khlai yakai rohornani chinta khlai kha hingke abo maratmok bul wngnai. Kajai ang abo message chwng BJP party ni torof theke bo tam sahor, Chief Minister ni hoite bo tamo reply phai, reaction, chwng abo bo nasing tongo. Ang bar bar ani party kormi rokno ang koinai, IPFT ni, bishes kore chini sikla dol rokno. IPFT jottoni slai dorjoshil dol. Chwng dabi dawano twi dorjo romwi tongo. Kwcham dol hisabe chini dorjo shokti bo tei kisa bisi tongna nangnai buini slai. Kisa nasing di. 24 ghonta nasingno ba. Bui kebo saimaya sani ani oro sokphaimani logi logi no ang hor miya hor 1ta 10 minute o ang abo ri rohorkha. BJP office, emonki central BJP ni neta ni aro bo rohor kha, hingke chwng puila borok ni reply tamo chwng kisa khwnagrano. Reply ma riya hingke norok bwswk jora twi thangnai o. Aboni abo wngnai, chwng tori gori chini core committee achuknai. Core committee achukmani pore tamo siddhanto wnglainai, chwng aro review khlainai siddhanto nanai, poroborti siddhanto tamo wngnai. Puila reply phaigra to. Reply riya hingke aboni ek result wngnai. Reply rikha hingke reply o tamo reply rikha. Abono twi wngnai. Tabuk chwng swkang bari abo agama twi kuno siddhanto. Tripura to chikonsa state. Bihar to Tripura ni tulonai hajar hajar gun kotor. Ebong national level so a news tabuk choli tongo ba. Abo wngwi tongo. Tei social media rogo khai tongo. Kaisa CM ni je abo specific je babe IPFT ugrobadi sajakha, abono kaisa CM ni boktobo no romwi norok bwswk jora tei abo wngnai, bwswk jora tei effect. Bo chengkha bono ma pairinai. IPFT ni sposto boktobo. Nwng chengkha a issue. Tam khe chengkha sai manya, tamo nwng bo ma pairinai. Bo bai khe pairi, abo chwng media twi abo prochar wngkha, media twi pairi rwkha. Jotono khwnalainai, chwngbo khwnanai, baki jotobo khwnanai. Kajei chwng abo puila torigori chwng abo siddhanto nanani swkang chwng reply no naisingwi tongo. Hambai.